Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-temanku di rumah ya maupun di luar rumah. Selamat pagi semuanya. Ini saya sedang sarapan pagi atau mukbang pagi ya. Ini pakai tumis tahu dicampur urang ini ya. Nah ini rempeyeknya juga dari urang ya. Ini paha ayam kampung ini ya. Mari teman-teman ikut makan ya. Semoga berkah barokallah, menikmati rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap ini teman-teman ya. Nasinya nasi jagung ini. Bukan nasi putih nih. Mantap guys. Das. Ini juga ada petenya ini guys. Menambahi kenikmatan makan kita. Hei.
Ya. Hmm, hmm. Kenyang guys. Sampai di sini ya video dari saya teman-temanku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.